I close. To ja, a to jest moja ulubiona gra w Macao, czyli Hearthstone i moja Jaina i nowa karczemna bójka, która co dla nas oznacza? Oznacza dla nas... Prosisz się o lanie. Teraz zobaczycie zresztą, co ona dla nas oznacza. Dobra, karcioszki mi spasowały. Oznacza ona, moi drodzy, ni mniej, ni więcej jak... No teraz miało wejść, bo miałem zrobić taką atmosferę. 40 HP łącznie. I jeszcze tam, że karty się ukrywają jakoś, ale nie rozgryzłem, nie wyczytałem. Także no. A! Gotów do akcji! Policyjno-prowokacyjo. No. I tak sobie, moi drodzy, pykam. No. O kurde. Czy to może dodaje manę? Nie. Fajne, fajne. Nienawidzę tego totemu, tak go hejcę. Nie cierpię go. Aj, walne. Powiem szczerze, troszkę na to liczyłem. Dobra. Do broni! Towarzysze. Czy jesteś moim panem? Oho, ładujemy Ktuna. Katuna, przepraszam. Ktun. Jeszcze moja talia mnie zdradza, pado. Całe prowokacje Dobra. Do broni! W sumie to i tak mi nic z tego, Do ale broni! jeden na przyszłą turę. Pani z lagą. Gotów do akcji! Pani mi zepsuła policyjną prowokację. Mógłbym tutaj dać, wtedy bym miał 2, 5 i mi zniszczył, albo dać drugą prowokację. Dam drugą prowokację. I dam ukrycie. I walnę na ryj. Dobra. This is not bad. Not bad at all. Tylko potem, wiecie, problemy się pojawiają dopiero jak te karty mocniejsze wchodzą, to wtedy przestaje być przyjemnie. Ale na razie karta idzie nie najgorsza. No i już się zaczyna. Już się zaczyna. Dobra, teraz robimy tak. Na to! I jedziemy, moi drodzy, tak. Tak, tak, tak i tak. Wszystko na ryj. Jak w najlepszych porniolach. Wszystko na ryj, moi drodzy. Everything na ryj. 7, 9, 9 ataku łącznie. 6 obrony w prowokacjach. O, to jest karta zajebista. Ale w sumie użył jej tak średnio, bo i tak są 2 prowokacje. No on mi teraz je tutaj zepsuje. No i co, nie możesz, musisz tutaj walnąć, kolego, i tak. Dobra. I to nie wyszło aż tak źle. O, to by było niezłe. Ja bym tutaj, bo to będzie psuć tutaj. To ja bym tak podszedł do tematu. Nie jest źle. 40 kontra 19. Jest dobrze, moi drodzy, jest dobrze. Totem będzie leczył? No jasne. Trzeba go zepsuć, potem będzie bardzo nieprzyjemnie. O! Bardzo dobrze się złożyło. Taką prowokację rzucimy i walimy. Dobra. Dobra, nie jest źle.
8 obrony w prowokacjach. Dobra, dobra, nie jest źle, tylko że u kolegi na stole 6 kart, znaczy w ręce, a u mnie jedna, no ale dobra. Ale dobra. Może podejdzie coś fajnego. Zażyj lekarstwo. Kurde, uleczył się fest. Totem leczący. Tak się, no, nie wiem co on kombinuje trochę. Okej, dobra, robimy tak, moi drodzy. Prowo Raus, to na stół. Totem Raus, na ryj. Dobra, to nie było głupie zagranie. Myślę, że nie jest źle. Myślę, że nie jest źle. Szczególnie jak na Niklausa Leszczyka, który w to grał dopiero... no, nie jakoś szczególnie długo. Mamy łącznie co? 4, 6, 9, 15, 23 ataku. No, starczyłoby na poróbstwo. Tylko co on teraz, moi drodzy, tutaj z rękawa wyjmie? Chowaj się za mną. Jakieś prowo. Katun jest moją tarczą. Ja myślę, że... a nie ma katuna w ręce, bo by już rzucił. No, musisz tutaj psuć prowokacje. Policyjne. Dobra. Zaczynamy. A czy kończymy w zasadzie? To tak zwana, moi drodzy, Niklausowo masakracja, ale dostałem mega dużo expa, po prostu szaleństwo, no. Moi drodzy, i to była nowa bójka w tym tygodniu, nawet mi się udało wygrać, także co? Ja wam pięknie dziękuję za uwagę, moi drodzy. Widzimy się w następnych filmach. Kurde, widzicie, Niklaus coś się nawet trochę uczy. Coś się nawet uczy w tym Hearthstone'ie, także nie jest źle. No. Moi drodzy, jeżeli wam się film podobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, zapraszam was na Facebooka. Do wszystkiego macie linki pod spodem w opisie oczywiście. Także trzymajcie się i pa pa.